Aşhadu en lâ ilâhe illallah ve aşhadu anna Muhammaden abduhu ve rasuluhu. Aşhadu en lâ ilâhe illallah ve aşhadu anna Muhammaden abduhu ve rasuluhu. Тем самым мы хотели продемонстрировать другим родителям, что не так опасно детей отправлять в мечеть. Да, мы их помимо того, что учим определенным религиозным наукам, мы в первую очередь их учим быть людьми, находить общий язык в том обществе, в котором мы живем. И не разделять людей ни по каким принципам. Цель мероприятия такая, чтобы сплотить детей, чтобы наши дети стали вежливее, чтобы родителям своим руки целовали, чтобы Коран учили. Halqnen beraber olmaq, milletimizniñ güzel, sevinçli künlerini paylaşmaq içün mında keldik. Elhamdülilâ, pek güzel bayram ötkericiler, ötkerdiler, Allah razı olsun. Güzel millet toplana, halq beraber olmaq kerek daima. Ağır künlerni böyle beraber keçirsek, Allah daa güzel künlerge bizni yetkizer. Bek yahşı, mına çoqluq, yahşı. Balalar bir-birini köreler, tanış olalar, körüşüv ola. Yahşı, bek yahşı. Çoqça olğanı yahşı böyle. Bayram mında keçirmege keldik, Aqmeçitten. Ana, mında tanışımız bar, onıñ içün bu yaqqa keldik. Keyfiyatımız yahşı, ana, ne, ava çala, balalar oynay, yahşı, zevqlı. Ya lüblü etot prazdnik i potomu çto mı yezdim babuşkam, deduşkam i pozdravlâem ih s prazdnikom, sobiraemsâ vse vmeste.